Tous les bahages sont épars. Tous les bahages sont épars sous ces grands arbres. Certes, l'alignement des vases et des marbres. Ce parterre au cordeau, ce cèdre résigné, ce chêne que Monsieur Despréaux eût signé, ces barres noires croisées sur la fleur odorante font honneur à Buffon, qui fut l'un des 40, et met là, de façon à combler tous nos vœux, le peigne de le nôtre aux effrayants cheveux de Pan, dieu des halliers, des rochers et des plaines. Cela n'empêche pas les roses d'être pleines de parfums, de désir, d'amour et de clarté. Cela n'empêche pas l'été d'être l'été. Cela n'ôte à la vie aucune confiance. Cela n'empêche pas l'aurore en conscience d'apparaître au zénith qui semble s'élargir, les enfants de jouer, les monstres de rugir. Et bon effroi joyeux emplit ces douces têtes. Écoutez-moi ces cris charmants, viens voir les bêtes. Ils courent, quelle extase. On s'arrête devant des cages où l'on voit des oiseaux bleus rêvant, comme s'ils attendaient le mois où l'on émigre. Regarde ce gros chat. Ce gros chat, c'est le tigre. Les grands font aux petits vénérer les guenons, les pitons, les chacals, et nomment par leur nom. Les vieux qui, dit-on, poussent l'humeur maligne, jusqu'à manger parfois des soldats de la ligne. Spectacle monstrueux, les gueules, les regards du dragon, lueur fauve au fond des bois hagards, les écailles, les dards, la griffe qui s'allonge, une apparition d'abîme, l'affreux songe, réel que l'œil troublé des prophètes amers voit sous la transparence effroyable des mers, et qui se traîne épars dans l'horreur inouïe, l'énorme bâillement du gouffre qui s'ennuie, les mâchoires de l'hydre ouvertes tristement, on ne sait quel chaos blême, obscur, inclément, un essai d'exister, une ébauche de vie, d'où sort le bégaiement furieux de l'envie. C'est cela l'animal, et c'est ce que l'enfant regarde admirer craint, vaguement triomphant. C'est de la nuit qu'il vient contempler, lui l'aurore. Ce noir fourmillement mugit, hurle, dévore. On est un chérubin rose, frêle et tremblant. On va voir celui-ci que l'hiver fait tout blanc, cet autre dont l'œil jette un éclair du tropique. Tout cela gronde, hait, menace, siffle, pique, mord. Mais par sa nourrice on se sent protégé. Comme c'est amusant de voir peur sans danger. Ce que l'homme contemple, il croit qu'il le découvre. Voir un roi dans son antre, un tigre dans son louvre, cela plaît à l'enfance. Il est joliment laid, viens voir, étrange instinct, grâce à qui l'horreur plaît. On vient chercher surtout ce qu'il faut qu'on évite. Par ici, non, par là, tiens, regarde, viens vite. Jette-leur ton gâteau, pas tout, jette toujours. Moi, j'aime bien les loups, moi, j'aime mieux les ours. Et les fronts sont riants, et le soleil les dore, et ceux qui, nés d'hier, ne parlent pas encore, pendant ces brouhahas sous les branchages verts, sont là, mystérieux, les yeux tout grands ouverts, et méditent. Afrique aux plis infranchissables, au gouffre d'horizons sinistres, mer des sables, Sahara, Dahomey, lac Naguin, Darfour, toi l'Amérique, et toi l'Inde, âpre carrefour, où Zoroastre fait la rencontre d'Homère, paysage de lune au rôde de la chimère, où l'orang-outan marche un bâton à la main, où la nature est folle et n'a plus rien d'humain. Jungle par les sommeils de la fièvre rêvée, plaine où brusquement on voit des arrivées de fleuves tout à coup grossis et déchaînés, où l'on entend rugir les lions étonnés, que l'eau montante enferme en des îles subites, déserts dont les gaviales sont les noirs cénobites, où le bois, son souffle et son tressaillement, semble un tronc d'arbre à terre et dort affreusement.
terre, des baobabs, des bambous, des lianes. Songez que nous avons des Georges et des Jeannes. Créez des monstres, lacs, frarets, avec vos mots, vos noirceurs et vos bruits, composés des mamans. Abîme, condensez en eux toutes vos gloires. Donnez-leur vos rochers pour dents et pour mâchoires. Pourvoie votre ouragan, vos regards, votre horreur. Donnez-leur des aspects de pape et d'empereur. Et faites, par-dessus les halliers, leur étable et leur palais, bondir leur joie épouvantable. Certes, le casoar est un bon sénateur. Loi a l'air d'un évêque et plaît pour sa hauteur. Dieu, quand il fuit le singe, a rêvé Scaramouche. Le colibri m'enchante et j'aime l'oiseau-mouche. Mais ce que de ta verve, ô nature, j'attends, ce sont des béhémoths et des léviathans. Le nouveau-né qui sort de l'ombre et du mystère ne sera pas content de ne rien voir sur terre. Un immense besoin d'étonnement, voilà toute l'enfance. C'est en songeant cela que j'applaudis, nature, au géant que tu formes. L'œil bleu des innocents veut des bêtes énormes. Travaillez, Dieu affreux, soyez illimités et féconds, nous tenons à vos difformités, autant qu'à vos parfums, autant qu'à vos dictames. Au désert, attendu que les hippopotames, que les rhinocéros et que les éléphants sont évidemment faits pour les petits enfants.